richteg gudde Flow. Et ass eng richteg gutt Ekipp, déi an der Nations League Éischte ginn ass an méi wéi gutt performéiert huet. Dofir si mer frou fir eis endlech doheem mol zeréckkaf ze hunn no der Nations League an dat war extrem wichteg an mir wollten de Leit mol eppes zeréckginn no der Nations League an deene verluere Matcher doheem an ech mengen dat hu mer gemaach an dat war ee vun eisen Haapttheme virum Match, dass mer soten, dass mer de Leit onbedéngt mussen eppes zeréckginn. Dat war net, ass net selbstverständlech, dass e Frëndschaftsmatch ausverkaf ass an voilà, et war eng super Stëmmung an ech hoffen, mir hunn de Leit eppes séier zeréckginn.